Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2025 January 6 ya, Jinghpaw shata, Maji ta 11 ya, Hpung Ang Tsap Gum, shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn January shata 8 ya shana hkying 10 manit 40 PM aten grup yin hta Myitkyina kaw na rawt lung wa ai jet nbungli langai hte masat kru dap dung gat seng dut ai mayan de nbungli bawm lahkawng lang wa jahkrat bun ai majaw mung shawa marai langai asak si sum mat ai re lam na chye lu ai. Nbungli bawm a majaw asak 45 ning grup yin rai sai, jan lu pan asak si sum mat ai re hte, mung shawa ni a gat seng manga mung hten za hkrum mat ai lam nga ai hpe, se ang ai ni shana wa ai kawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn masat jahku dap ba grup yin de mung, jet nbungli hte wa pyen kayin kau da ai lam nga ai rai tim, nbungli bawm jahkrat ai lam gaw n nga ai sha, masat kru dap dung maga de nbungli bawm lahkawng lang wa jahkrat kau da ai re. Lai wa sai 2024 ning September shata praw 6 ya shani hta mung, masat jahku dap ba makau grup yin hta, Myitkyina kaw na lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap a jet nbungli lahkawng bawm jahku lang wa jahkrat gasat ai lam nga ai hta, masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga ai rai tim, dum nta nkau gaw hten za hkrum mat ai lam ni nga lai wa sai re hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Ginwang ginjaw kata na Kani Namhpam Patjasan bungli shang, shamu shamawt galaw ai hta, December shata laman, Kani Namhpam dup hpaga galaw ai masha, Kani Namhpam hte Namhpam lusha ai kaw, jai lang ai baw arung arai law law hpe rimzing la lu ai lam nga ai hpe chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Manmaw Muklum kata Kani Namhpam dup ginlen lusha jai lang ai masha, marai 16 hpe mung rim la lu sai hte, Nmau ginwang ginjaw Napun Nahkai mare kaw kani htaw shalai ai, four wheel mawdaw langai hpe masat 12 dap dung KBDF dap kung masum ni kawn rimzing la lu ai hta kani htaw shalai masha marai lahkawng, kani hpraw kawk 153, yama htuk kaba 124, yama htuk kaji 42 hpe mung rimzing da lu sai lam na chye lu ai. Uru ginwang ginjaw kata Kani Namhpam Patjasan hpung ni bungli shang shamu shamawt ai hta, Uru Sengmaw Lapmawng, Hpapyi mare kaw shanu ai Kani Namhpam dup hpaga galaw ai masha hte yama tawng 225, arung arai hte hpawn rim la lu sai re. Gwi Hka mare hta mung Kani Namhpam dup shabra ai masha, marai sanit hte yama tawng nkau hpe mung rimzing la lu ai lam nga sai re. Ginjaw Kani Namhpam Patjasan Komiti kaw nna woi awn ai hte, ginwang ginjaw ginra shagu hta kani hte namhpam patjasan ai bungli hpe dingyang galaw nga ai rai nna, December shata laman sha Kani Namhpam dup hpaga galaw ai masha, lusha ai masha hte Kani Namhpam mayun makoi htaw shalai ai masha law law hpe rimzing la lu sai hte, Kambaiti kata Kani Namhpam hkai shatut ai hpe hkum pat na matu ningmu jahpaw ai lam hpe mung galaw la lu sai re hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Myitkyina myu kata January shata 8 ya shani kaw nna, myu ka-ang lam kaba shara shagu hte mare lawk jut shara shagu hkan, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hpyen hking hte hkrak rai nna, shamu shamawt hkawm nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun wa ai kawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn 77 lang na Kachin State Day lamang a matu, mare shim lam la ai ngu ai ga baw hte, hpyen hking hku hte hkrak sanat mung lawm rai nna, shamu shamawt hkawm nna mung shawa masha, nau n lai hkawm ai jut hkan marai lahkawng masum sha rai, lai hkawm ai ramma ni hpe mung, hkap jep jahkring ai hte, shana hkying 9 ram hkan du hkra, internet line sa lang taw ai ramma ni hpe mung, n sen n hten ai masha re rim na ngu nna shageng ai lam ni mung galaw ai re hpe na chye lu ai. Myitkyina ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte ginra palik ni kawn mare lam jut shara shagu hkan hte mawdaw lam kaba hkan sin nga ai majaw, mung mare masha ni mung hkrit tsang nna, shinggan de bungli ra na pru hkawm na pyi n gwi ai masa re nga nna, ginra masha ni matut tsun ai hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Rakhine mung ginra Yanbye myu, Chau Ni La mare hta Myen hpyen gumshem dap kawn jet nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung shawa ni a dum nta law law hte ginra mung mare masha marai 40 jan asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Magwi ginra Myai Modaw lam ntsa na mare kahtawng ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn n-gun kaba hte hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw ai majaw, dai ginra na mung shawa mun 4 jan hprawng koi yen ra nga ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Sagaing ginra Yinmabin mare hta dap jung shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe ginra makawp hpyen hpung ni drone hte sa gap gasat ai hpang, Myen hpyen gumshem dap kawn mung dai ginra makau hkan na mung shawa ni a dum nta nkau hpe wan nat jahten kau ya ai lam chye lu ai. Rakhine mung Pungnakyun, Gwa, Yambye, Chaudaw, Myinpya, hpyen yen kyem ni hta nga nga ai hpyen yen mung shawa ni hpyi gaya ana ni byin hkrum nga ai hta tsi mawan law law ra kadawn nga ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.